Pathian le khabu thiang hlim lo thiarang zol nei Isai le khabu bung khatna Muzafapa Isayan Judaho lal Uzia te Zothama te Ahaza te Hezekiah te lalaya Judaho le Jerusalem chungchang thu inna na mu chu Pathianin ami te adem o van te u ngai thaula o leilung beng chiro lalpa chuan thu asoye fanaw te ka chomin ka ti seliana ka chunga an hel ta sia bong pa ina nei tu hria a sabing tung po in apu chupek na asheboka Israel hoero chuan an hresilova kami te chuan an ngai tu alve ti in a namsual kholo na khat thil thalo ti chi nam ni kholawan ni lalpa chuan kalsana Israel ho mithiang hlimachu an husita in tisangin an hnung tolta ingatinge in helzual de dewa vuaka in la omcheu nile lu chu apumin ana a thinlung po chu apumin a chawta ki pha noi atanga lu thleng zakin damlai re a omlo pemte vuak du churte ban nai la te hi ani chung chu an met inglova an tuam heklova sashiak an hnoi heklo in ram chu atiau zova in khwa te chu mein akang zova in ram chu ramdang mi ten in mit bua an eizova ramdang mi te ti chiat angin a chezota Zion fanu chu grape huana ven buk angle fang mo huana thlam angle khopui hual vel anga nu chein a omta sipai hotel alpa chuan ti boral bang tle te min lo zu sak su sela chuan sodam angkhan kan om dai to anga gomora angmai khan kan om to am sodom rorel tu te u lalpa thu hi shero u gomora mi te u kan pathian dan thu a hian beng siro u lalpa chuan inin thoina zoza hi katan enge atangkai na om Iram pahal rala hlan tele ran chom thau te thau chu kaneta bong pa tele biram no tele kel pa te thisena po kalom love kapa a in lan tura in local hian kapiak in hung chung kotlai ra hi tu in nge phut cheuni thilpek mai te chu ron keng to sul englo rim tui chu katan thil ten om takani thathar te cholni te in khom puya in som khom te mai chu kangai thei tok lo mai kholo na ni in khom ro pui takpo hi in thathar te le in hun binei ku te chu karil ru chuan a huwa ani katan thil nok sak tak ani tuar kaning to e chuan in kut in pharhuna po in laka kamit to anga ani voi tam tak in tongtra huna po ngai thato lawang in kut te chu thisenin akhat si a in silula in tifai ro u kamit pu phak lova in thil ti te hi asual na chu da bo ro u sual ti hi bang to ula thil tha ti zir to ro u ro rel na fel zong ula ne chiana tuar te chu tran pui ula anei lo te chu ro rel sak ula mei thai te chu soi pui ro u ati hi lalpa chuan o te u ingai tu tlang teng u in sual te sen lar angin to ma sela vur angin avarang sen duk angin sen to ma sela birabul angin a oma inuam takle thu o taka in om chuan in ramathil tha te hi in eng nima sela in du lova in hel chuan khandain a eizawang cheu ati a lalpa ka chuan chu asoi to ani khopui sual ing ti ziange khopui rin om takchu no chi zuara alo chanta ple o rorel felna a khatnu ani thin veine ama chuan felna a om thina tuna ero chuan tual thattu te an om tak zok hi itang karua chu a ek chia alo changta a iwain chu tuinen pol anita imilian te chu helmang rugru te thian an ni a mitinin kham an du a loman an thin
wa nei lo te ro an rel sak thin lova mei thai te thu la an ne na athleng ngai hek lo chu wangin lalpa sipai ho te lalpa Israel ho mi chaka chuan heti hian asoya midau tu te hi kati fikiang mai anga kamel ma te chunga phuba kala ang ichunga kakut ka thlak le anga ek chia chu fai takin kati powanga isuan zongzong chu kalapo veka ichunga ro rel tu te chu atira an omang khan omti le anga ichunga remruat tu te chu amasabera an omang khan ka omtir le pokang chumi nuwa chuan fel na khopui rin om tak an lati ang che Zion chu ro rel na fela chan chua ani to anga achunga mi hoi kir le tepo fel na a chan chua anni ang nima selabo chetu tele misual te ti chian na chu a om rual anga lalpa kalsan tu tepo ti boralin an omang in sasodu tak te chu in za pui to in huan thante awang chuan zak takin in om don ani saswa atna wai to le huan tui hulo ang mai hi in ni don si a in mi chak tak chu zizat trom ang ani to anga an hatho chu meisi ang ani ang ti chuan an kang dun anga tu man an timit lawang ti in at thiang lim lalpan kantan mal song ro se amen